أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İlk önce bizim vakfımız için bir bilgi vermek için, tanıtmak için biz Ney Maslem Bey'e sahneye davet ediyoruz kürsüye. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Mehmet, I've just learned a Turkish word. Hoş geldiniz. So you're most welcome to the foundation. And on behalf of the chairman, on behalf of the members, and on behalf of the audience, we welcome you to this forum. My idea is not to take away the stage from you or the other activities, but just to give a brief introduction to the Zafar Ali Khan Foundation. This foundation is named after a very renowned scholar, Maulana Zafar Ali Khan, who was one of the leaders of our freedom movement. He was highly qualified from the University of Aligarh and was a journalist, a poet, a thinker, an elder, and above all, one who could mold people's opinion with his writings. He spent his initial part for the struggle of independence of this country. And he had a towering impact on the Muslims of the subcontinent during the pre-independence period. With that, he was also very much enamored with the Khilafat movement in Turkey. And as such, he was a great propagator for pan-Islamism. When the Khilafat movement started, he was the main initiator of this, and for that, he not only visited Turkey, he met with the last Khalifa Sultan Abdul Hamid and also presented him with a copy of his newspaper, the Daily Zimidar, and also monetary contributions made by the Muslims of the subcontinent. So there was always a very binding kind of a relationship between Pakistan and Turkey, particularly through Maulana Zafar Ali Khan. This foundation was set up in his memory and started in 2004. It has been responsible for enlightening the people of Pakistan about his contribution, about his struggle, and about his vision. We do a lot of things here. We print his books. We hold weekly gatherings which are on topics which are related to him, as well as national issues. But they all cater to a common theme, and that is the nation of Pakistan. This foundation is also responsible for currently starting the Turkish classes, and more about that from the madam who's sitting here. I'm also, a budding candidate for that, and very soon, once I'm free with a couple of things that I'm doing, I will be enrolling into that. So I'll not take more time. I will leave the floor to madam to continue the activities, and we hope that this enduring friendship between Pakistan and Turkey continues, and in the recent times, we've always been grateful for the help that we've received from our Turkish brothers. Thank you very much, sir. Öncelikle Mehmet Eren Bey'e hoş geldiniz diyoruz. Türkiye'de geldiniz buradan.
Çok memnun olduk burada gördüğünde. Hocam biz burada, ben muhatap sizinle olacağım ama Türkçe konuşacağım. Biz burada Türkçe kurslar açtık. Vakfı sağ olasın, vakıf başkanı. Geçenlerde Elçi Bey bizim vakfımızda geldi, gördü bizim çabalarımızı, biz çok ikna ettik. Biz burada Türkçe kurs açalım. Elhamdülillah hemen hemen bir ay oldu. Biz burada Türkçe öğretiyoruz. Birkaç öğrenciler çok iyi hem de öğrendiler. Biz şimdi kendim sertifikatımızı yani konsolosdan denklik istiyoruz. Yani yarın bizim çocuklar Türkiye'ye gittiği zaman bir sıkıntı olmasın. Biz bu ricada sunmaktayız sizinle. İnşallah biz zaten bu Elçi Bey'de bizzat gittik, görüştük. Dilekçe verdik orada. En tez zamanda değerlendirecekler bizim bu. Çünkü bizim Pakistaniler buradan gittiği zaman zorlaşıyorlar orada Türkçe. Çünkü İngilizce herkes bilmiyor orada. Bizim Pakistaniler çok iyi İngilizce biliyorlar ama Türkçe bilmiyorlar. Ben ilk gittiği zaman zaten ben Numul'dan öğrenmiştim. Sıkıntı olmazdı bana. Ama şimdi Pakistaniler Urduca çok iyi biliyorlar, İngilizce çok iyi biliyor, Türkçe bilmiyorlar. Oraya gittiğinde hem yemek açısından, hem gezmek açısından, hem bir iş bulmak açısından çok zorlaşıyorlar. Biz burada yetenekli öğrencilere, bir de eğitimcilere, bir de gezmek amacıyla gitmeyen öğrencilerine Türkçe öğretiyoruz. Bizim amacımız para değil, bizim amacımız Türkiye gittiği zaman öğrenciler bir sıkıntı görmesin diye burada Türkçe kurs açtık. Sizden de ondan burada rica ettik ki burada gelin bize ikna olsun öğrencilerine. Maşallah hemen hemen bizim 30 öğrenci var burada. Sözümü burada kapatacağım. Mevlana bir şiir okuyacağım. Sevgi de güneş gibi ol. Dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol. Hataları örtmede gece gibi ol. Tevazuda toprak gibi ol. Öfkede olu gibi ol. Her ne olursan ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Şimdi ben sana kursuya Mehmet Turan Bey'e davet ediyorum. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. सबको अस्सलाम वालेकुम। Ben de bir Türkçe öğretmeniyim. Uzun yıllar Türkçe öğretmenliği yaptım. Sizler de Türkçe öğreniyorsunuz. Şimdi size 2 tane kelime öğreteceğim. सर कह रहे हैं कि मैं ख़ुद भी जो है तुर्किश का टीचर हूँ और मैंने काफ़ी अरसा जो है तुर्किश की टीचिंग की हुई है। Birincisi kolay. Abi. मैं आपको जो है कुछ तुर्किश में कुछ लफ्ज़ सिखाऊंगा। पहले वाला जो है वो आसान है, उसका नाम है आबी। Abi big brother. बड़े भाई को बोलते हैं आबी। Yani Halit Mahmut benim abim. Big brother. यानी खालिद महमूद साहब जो हैं वो मेरे बड़े भाई हैं, आबी हैं मेरे। İkincisini Urduca'da kullanıyorsunuz. Bacı. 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 हाँ, दूसरा जो है वो बजे है, आप उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, वो बाजी जिसे हम कहते हैं। Ferhunde de benim bacım. जो फरखुंदा मैम है वो मेरी बाजी हैं। Yaklaşık 1 ay önce beni davet etti. Çok samimi bir davetti gerçekten. Bir an önce gelmek istiyordum. Üniversitelerde davet edince yarın bir exhibition var. Hem ona katılacağım hem de burada olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu söylemeliyim. मैडम ने जो है मुझे काफ़ी कुछ महीने पहले भी, मुझे 1 महीना पहले भी दावत दी थी और बहुत दिल से उन्होंने मुझे दावत दी थी, तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इनका कि इन्होंने हमें दावत दी और हमें यहाँ पे बुलाया। Önce bacımın sözlerine cevap vereyim. Pakistanlı öğrenciler için Türkiye'de imkanlar çok. Bunlarla ilgili Ferhunde'nin de zaten bilgisi vardır. Ama hatırlatmak için söylüyorum. Türkiye bursları çok yaygın bir programdır Pakistan'da. Her sene yaklaşık 200 öğrenci Türkiye'ye gider. Bunun yanı sıra TÜBİTAK bursları ve dini eğitim almak isteyen öğrenciler için de Diyanet bursları vardır. तो ये कह रहे हैं कि सर कह रहे हैं जैसे आप लोगों को फरखुंदा मैम यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से जो है वो समझा रही हैं कि तुर्की में क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, किस तरह के स्टूडेंट्स वहाँ से फ़ायदा ले सकते हैं। उनमें से एक बहुत ज़रूरी और अहम जो है वो स्कॉलरशिप प्रोग्राम है, YTB उसको बोलते हैं, तुर्की बुर्सलरी स्कॉलरशिप्स, जिसमें हर साल तकरीबन 160 से ज़्यादा स्टूडेंट्स जाते हैं और फुली फंडेड
स्कॉलरशिप वहाँ पे हासिल करते हैं, तालीम हासिल करते हैं, ना सिर्फ बैचलर्स के उस पे बल्कि मास्टर्स और पीएचडी भी वहाँ से करते हैं। और इसके अलावा अगर दीनी तालीम भी कोई हासिल कर सकता है तो उसके लिए भी स्कॉलरशिप्स हैं मुख्तलिफ़ किस्म के तुर्की में, जिससे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। Tabii Ferhunde'nin bahsettiği başka bir şey. Sizler burada Türkçe öğreniyorsunuz. Bunun için hani çok gururlu olduğumu söylemeliyim. अच्छा सर कह रहे हैं कि आप यहाँ पे मैडम से तुर्किश सीख रहे हैं, तो ये मेरे लिए बहुत फ़ख्र की बात है कि आप यहाँ पे आके पाकिस्तान में बैठ के तुर्किश सीख रहे हैं। ये बहुत फ़ख्र की बात है हमारे लिए। Yaklaşık 2,5 yıldır Pakistan'dayım. Mart ayında gelmiştim, 2023'ün Mart'ında. Nisan ayında Lahor'a geldim ve GC College Üniversitesi'de bir Türkoloji bölümü açmak nasip oldu. Orada da yine Türkçe derslerimiz devam ediyor. Türkiye'de 3 tane Urdu dili bölümü var, İstanbul, Ankara ve Konya olmak üzere. Pakistan'da da Namul Üniversitesi ve GC College'da Türkoloji bölümlerimiz de vardır. सर कह रहे हैं कि मैं यहाँ पे मार्च में आया हुआ था, मार्च 2023 में मार्च में आया, और फिर अप्रैल में जो है मैं लाहौर में था। लाहौर आया, फिर लाहौर में यहाँ पे जीसी कॉलेज यूनिवर्सिटी है, उसमें हमने एक तुर्किश डिपार्टमेंट खोला जिस पे एक टीचर तुर्की से आया और वो यहाँ पे तुर्किश पढ़ाता है। उसके अलावा जो तुर्की में जो है वो 3 डिपार्टमेंट्स हैं उर्दू के, एक इस्तांबुल में है, एक अनकरा में है और एक कोनिया में है। तो पाकिस्तान में अभी सिर्फ नमल में और जीसी कॉलेज लाहौर में है, और भी हम कर रहे हैं कि और भी ज़्यादा हो ये डिपार्टमेंट्स। Halit abi benden daha iyi bilir. Zafer Alihan önderliğinde, Zemindar Gazetesi önderliğinde Türkiye için toplanan yardım paraları, bunun içerisinde para var, altın var, ziynet eşyası var. Kimisi çocuğunu esir verip gelen parayı Türkiye'ye gönderecek kadar bu davaya inanmış insanlar ve sadece Hint alt kıtasından toplanan para bütün Müslüman ülkelerden gelen paranın yarısından çok daha fazlası. जो खालिद साहब कह रहे हैं ज़्यादा अच्छे तरीके से जानते होंगे, लेकिन जो खिलाफत के दौरान जो ज़मींदार के ज़रिए डोनेशंस इकट्ठी की गई थी, वो अपने उसमें एक मिसाल आप हैं। और इतने जो है वो डोनेशंस आई कि और मुल्कों से जितने डोनेशन थी जो सब कॉन्टिनेंट मुसलमानों ने उस वक्त पे की थी, वो उसके आधे से ज़्यादा थी। Dostluğumuzun temelleri burada ama elhamdülillah hiç geri adım atmamışız. Türkiye'de yaşayan herkes Pakistan'ı sever. Pakistan'ı kardeş biliriz. Cive cive Pakistan şarkılarıyla büyüdük biz. Ve son yaşanan olaylar, depremler, seller ve en son Hindistan'da yaşanan savaşta desteğimizi biliyorsunuz. Bizim de her sıkıştığımızda Pakistan'ın karşılıksız desteğini biliyoruz. O yüzden ilişkilerimizi her zaman en üst seviyede tutmak tarihi bir sorumluluk bizler için. हमारा जो भाईचारे का रिश्ता है वो काफ़ी पुराना है, और अल्लाह का शुक्र है कि हमने अभी तक जो है वो भाईचारा कायम रखा हुआ है। जैसे कि आप लोगों ने देखा रिसेंटली जो इंडिया के साथ जंग हुई है, उसमें तुर्की का जो किरदार था वो आपके सामने है। और तुर्की भी जब भी किसी मुश्किल दौर से गुज़रा है तो तुर्की ने पाकिस्तान को शाना बशाना पाया है, उनके साथ पाया है। तो ये जो है सिर्फ बातें करने की नहीं है, जो जज्बा है एक दूसरे के साथ भाईचारे का, वो बहुत अहमियत का हामिल है और बहुत ताकतवर रिश्ता है हमारा। Türkiye'de yaklaşık 5.000 Pakistanlı öğrenci var. Biz bunların hepsi mezun olduktan sonra Türkiye'nin elçisi olarak bu topraklara geri döndüğünü, dönmese bile yaşadıkları yerde Türkiye dostu olarak hayatlarına devam ettiğini biliyoruz. Tahir öyle, Ferhunde öyle ve öyle Türkiye'den mezun yaklaşık 3.000 tane öğrencimiz var. Ve onlar da iki ülkenin dostluğuna katkıda bulunuyor. Ama bu sayının yeterli olmadığını düşünüyoruz. Öğrenci sayısını, Türkiye'deki öğrenci sayısını, Türkiye'deki Pakistanlı öğrenci sayısını, Pakistan'daki Türk öğrenci sayısını da artırmak temel amacımız.
सर कह रहे हैं कि अभी जो है राउंड अबाउट 5000 स्टूडेंट्स हैं तुर्की में जो पाकिस्तानी पढ़ रहे हैं वहाँ पे। वहाँ से जो बच्चे पढ़ चुके हैं उनकी तादाद तकरीबन 3000 से ज़्यादा है, सॉरी 30,000 से ज़्यादा है। तो 30,000 जो स्टूडेंट्स वहाँ से पढ़ के आए हैं पाकिस्तान, वो एक एम्बेसडर्स के तौर पे हम जानते हैं। जैसे मैं ख़ुद वहाँ का ग्रेजुएट हूँ, मैम फरखंदा वहाँ की ग्रेजुएट है और यहाँ पे तुर्की के जो है वो उसको रिप्रेजेंट करते हैं, उनके लोगों को, उनके कल्चर को। सर कह रहे हैं कि स्टूडेंट्स तो जो हैं अभी, लेकिन हम फिर भी सोचते हैं कि ये कम हैं और ये ज़्यादा होने चाहिए। Birçok resmi ziyaret yapıyoruz ama bugün gerçekten buradaki samimi ortamdan etkilendiğimi söylemek isterim. Çok samimi bir ortam var. Bu sebepten burada olduğum için çok mutluyum ve tekrar emeği geçen, Türkiye-Pakistan dostluğuna katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. सर कह रहे हैं कि नॉर्मली तो हम बहुत ज़्यादा फॉर्मल मीटिंग्स में जाते होते हैं, बहुत ऑफिशियल मीटिंग्स, फॉर्मल मीटिंग्स वो होती हैं, लेकिन Evde gibi hissediyorum kendimi. यहाँ पे जो मतलब आप लोगों के साथ जो गहराई, जो दोस्ती का वो माहौल नज़र आया है मुझे, जितना मैं कंफर्टेबल यहाँ पे हूँ और मतलब जितनी दिल से मैंने आप लोगों से बातें की हैं वो किसी और ऑफिशियल मीटिंग्स में ऐसे नहीं होती। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। हम ऐसे फील हो रहा है कि जैसे अपने घर में हूँ और अपने भाइयों के साथ बातें कर रहा हूँ यहाँ पे। Söyle Ferhunde, bir şey mi söyleyeceksin? Tamam. Tamam. Son olarak bizim mottomuz Türkiye-Pakistan dost zindebat. Teşekkür ediyorum. Merhaba. Merhaba. Benim adım Rahman ve ben Ferhunde hocamın öğrenciyim. Ve Türkçe öğreniyorum burada ve eğitim almak için Türkçe öğreniyorum. Ve Türkiye'ye gittiğimde daha yüksek bir sınıf almak için. Şu an okulun var mı? Okuyor musun? Evet okuyorum, MPhil yapıyorum. Aynı zamanda ilkokulda öğretmenlik de yapıyorum. Evet, maşallah. Evet. Ya Türkçen çok güzel ama ya maşallah. Bence Teşekkür ederim. yarışırsınız hocayla. Sana rakip olacak Ferhunde. Zaten yapıyoruz biraz. Benim 2 tane sorum var ve Dinliyorum. aslında ben İngilizce soracaktım ama şimdi Urduca soracağım ve siz çevireceksiniz. Tamam. रिचा etsem। तो पहला सवाल मेरा ये है कि जैसे कोई भी स्टूडेंट जब जाता है स्कॉलरशिप पे या वैसे भी पढ़ने के लिए तुर्की, तो उसके लिए वहाँ पर पार्ट टाइम वर्किंग अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं या नहीं। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि जब हम अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर लेते हैं तुर्की में, तो जो डिग्री हम वहाँ से लेते हैं उसकी यहाँ पाकिस्तान में क्या वर्थ है। Tamam. Yani çalışma izniyle ilgili söylersin zaten. Formal olarak yok ama informal olarak çalışıyor. Yakalanmazsa sorun yok. Ama anladı zaten. Yakalanmazsan sorun yok. Ama İngiltere'de olduğu gibi haftalık 20 saat çalışma izni var mesela öğrenci vizesinin. Türkiye'de vize türünde öğrenci vizesinde öyle bir şey yok. Onun dışında şeyle ilgili, denklik süreciyle ilgili hiçbir sorun yok. Onu YÖK üzerinden kolaylıkla halledebiliyorsunuz. En son biz onayını verip buradan yolluyoruz. Onunla ilgili sorun yaşamazsınız. ऑडियंस के लिए थोड़ा सा इन्होंने जो सवाल पूछे हैं वो सर ने भी इनको अच्छे से जवाब दिए कि आपको मतलब अगर वहाँ पे स्टूडेंट हैं तो पढ़ने के उस वक्त आपको ऑफिशियली इजाज़त नहीं होती काम करने की। लेकिन मैं भी वहाँ का स्टूडेंट रहा हूँ, मैडम भी रही हैं, तो मैं अब थोड़ा सा ये है कि अगर आप यहाँ से जाते हो एज ए स्टूडेंट, वहाँ पे आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। सिर्फ ये नहीं कि आप स्कॉलरशिप या काम ही ज़रूर करें। मुख्तलिफ़ किस्म के स्कॉलरशिप्स होते हैं, फाउंडेशंस हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यूथ सेंटर्स हैं, जहाँ पे आप जा सकते हो, काम कर सकते हो। थोड़ी सी अगर आपको इंग्लिश आती है तो आप अपना एक ट्यूशन कर सकते हैं स्टूडेंट्स को। इसके अलावा टीचर्स के साथ, अपने प्रोफेसर्स के साथ रिसर्च असिस्टेंट बन सकते हैं। उसके अलावा बाहर आप और एरास्मस प्रोग्राम्स पे जा सकते हो। तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन ये है कि आपको यहाँ से निकल के तुर्की जाना पड़ेगा। दूसरी जो बात आपने की डिग्री के हवाले से, तो उसके कोई इशू नहीं है। तुर्की की कोई भी डिग्री हो, यहाँ पे पाकिस्तान में उसकी इक्विवेलेंस मौजूद है। We are very, very grateful to our honorable guest who has spared some moments of his precious time to spend with us.
Each week, as you know, lots of people come here, lots of guests have come, but never I've been so much pleased as I am pleased to welcome our Turkish guest, the ambassador and also the Dr. Mehmet Toyran. Thank you very much once again. You referred to the history of relationship between the two countries. Let me tell you, and in fact, let me assure you that you talked about one Abdur Rahman Peshawari. If given a chance, you will find the 240 million of people, all will be Abdur Rahman Peshawari as regards your country's concerned. All ready and willing to fight for you, willing to die for you, willing to stand by you and do anything which is of use to you. So this is On our the concern. symbol, on the symbol, I know. Many people. So unfortunately, as they say in Persian, कि ज़ुबान यार मन तुर्की व मन तुर्की नमीदान. The language of my friend is Turkish, but unfortunately I don't know Turkish. I should have learnt it. In fact, I would request for Khanda to induct me as a student in her class if she is willing to do so, so that next time you come, I should be speaking some Turkish language. So I would like this relationship to develop more. I would like the two people to be getting together. As somebody suggested here, that like the European Union, we Muslim countries, particularly Turkey and some areas around, some Central Asian countries, we can get together and we can form a common union. We can, if possible, we can adopt a common currency and things like that. But I think it will take time. It takes time. Europe, after fighting so many battles for many centuries, ultimately has come to this position. And we have not fought any battles, and inshallah we'll not fight any battles. And even before that, we will be getting together. We would be bringing each other as close to each other as possible. So you should all wish that, you should all pray for that, and you should hope that a day comes soon when this thing happens. Thank you very much, Excellency, once again, and I now invite all of you for a cup of tea.